Guys, tua hi CM Enning Copper te in chu ahin um dia lai Sarbung muna na. Chulai song, than song tampi kitungin. Chulai a kona hi hing kihei suhsuah le langa hi. Lang lampi china hi tana. Lai tai na. Okay, bro. Video asang na hoi chu me. Ata chun. Acha, acha. Tuni khun jong in gel pha lou hel chun, brother CM ahin chule brother. Wow, anal mong mong e. Hoi sel. Chi he ve, guys. Iti ni, iti kum a in hung kichen hon ha. April. Oh, sat lai te ta chu ana. Ei vang a dap neo kha kha a hu tho chu. Ei vang num bep cheu na. Kipat na dinga chu. Ngailutna nei ta na. Thupi ta in simpi on hi kei ni an thing sel in na. Ting le, brother Lin. Le, loi te ho tuni kho dinga, brother CM Enning Copper te in a i chin uva. Video in sim lou chu hichan ana chai tau tina. Calling you to say. Hello guys, nabonchauvin welcome back chibai kibol kit uve. Tuni khun jong video thah khat hung kisuto kit tau tina. Tuni kho video diu chu le, brother CM Enning Copper teni tuni a hi, ama teni visit na video chu hung hi ding hin na. Hichun lunglut tah in apat apat jo chan gei thanom tah in vet kit diuvin kitem uvin tua hi ka golpa toh hin. Ka in mun uva pat hung kipat doh ding kahi hon tai na. Le, kimanchah na neo neo. Ko chu, ana ve tau te le. Let's go. Alright, alright, guys. Guys, tua hi CM Enning Copper te in chu ahin um dia lai Sarbung muna na. Chulai song, than song tampi kitungin. Chulai a kona hi hing kihei suhsuah le langa hi. Lang lampi china hi tana. Chi pheo. Lang hi Tuibung lang, lang Tuibung lang hi tana. Lang hi le. Ai kihei suh ding. Kei ka het lou lai first time in a lai na ai va chu lampi kan hi le o. Gam ahi lou lou la ka hung chi kha hung ki a kithei ang. Ka chi po po te le. I gam na ai pi ki mong sa. Okay, lai guys, chi transformer khat hi na. Nang su so va lai transformer hi. Left lang, zit lang, amin lang, vai lang ai na kihei, zit lang ai na kihei diu na. Oh, okay, okay. Bro, pu la ko, am tai na. Na sa mo mo, the iPhone user so mo mo, as. Good morning. Na sa mo mo jing lai tai na. Okay, bro. Video asang na hoi chu me. Ata chun. Acha, acha, acha. Chuti kit dan ha. Kei chun, lai chu lam, oi lai bam na sem ta ka lungdong kei na, na i no chu. Lai a video nan thon an chu. Su sa ka het behseh lou, ahivang a chu. Ka ga gel, ka ga gel, gel lai a Sarbung koma khuthan, chi song hom, cha kuna chu kan hian a le kang bam. Wow, ka de, ne, ne, ka lut ngam te he, nom behseh jing. Nom behseh jing, ka lut ngam te he. Anom behseh ni ka lut ngam te. Ngai no chapai bolo te. Hinge, hinge. Lai te. Ai, hung lut no. Bai hung lut no. Okay, okay. Anom mo mo jing. Ka te, what a wonderful place I think. Hello, muntina um sopi u le nao, loi le pai, chule ka nam mipi teu sina bonchauvin mangpha. Tun la, tun la. Pai nervous kha ni. Ka kiu, ka kiu. Bodai ta bai. Kipah tah jeh a, tuni khun jong in gel pha lou hel chun, brother CM ahin, chule brother. Sister Ning na, ama ten CM and Ning couple teni toh koma chun i ga che thei tauve na. Chujong amasapen in ama teni chunga jong seijou lou kipa thu kahin phong a, ajeh chu ama teni phat mantam tah in pi hon jeh hin na. Ipi le tuni khoa hin ama teni toh i kimu chu kitu toh kilhon in, amasapen in ahe jong tampi um diu, helou lai jong tampi um diu jeh chun na. Ama teni amasapen self introduction hin kinei hon le kipah inte. Nang ko masa. Ladies first. Ipi di. Introduction la. Nang mo to. Kate. Kipa min na. Brother Lin, ahung in. Kiphalam jong ale um leu in. Keini ma hilou pen na. Ipi le, Ama jouse ngailut jal a hin. Keini jong ngailut jal a chu, sun nilhum ima bol in, ima bol hi hon jong le. Phat ong kanei su son ka ga pi doh hon jin na. Chu chu hin, tuni nikho hi, introduction ahile, kei hi ahile, Thanggou Sem kahin na. Touthang ho kahin, Phungsi suna lou in ti taute. Aban le, chapa khat kanei hon in, amin le Mongam ahin, ka kho hi M Thingjabong akitin. Chu heta lou ding ham. Ka nu le ka pa min sei ding. Na nu le na pa min ho sei. Ka nu le ka pa min hi, ka pa hi Janglet ahin. Ka nu hi Mariam. Ahi a. Nang nu le pa min toh, na min beh kisei o ka sei. Kei min hi le Kimneileng ahin na. Lupheng kahin tun Touthang. Lupheng kahin tun Touthang kahin na. Ka nu le ka pa, ka pa hi le Letkhulal Lupheng na, ka nu hi Tinchen ahi e. Okay. Chu chu pha tha na. Okay guys, tua chun, changmal kiphona cha hin an tai na. Asuh sam thei hon hin ama teni u cha nervous le hon dan ni ke i sei sei hon banga chu. Ipi hile tua hin, gift neo khat ka bol nom in na, present neo khat ka bol nom in, chu chu tu hin, hin bol tang katin na. Ahoi, ahoi lou vang chu ka he poi na, ama tenin. Ahoi na thei chana hoi hi, ana vet han ding ahi mai jing na. Ipi le, na lim hon ka ga vet le na. Tua lim nin thot pen hi. Kui, nin thot vang e kui hi jong ka het lou chu. Ipi le nang teni unboxing ka kinei jing ta. Unboxing mo ka bol. Behseh jing. Why so different? Oi, mo han val ha. Wow. Oi, mo. Lou ga ba so. Wow, anal mo mo nge. Hoi sel. Chi he ve guys. In thot kila chu, kei chu ka lungdong chu khuilang lim an thot lai chi, chi vang hi chu kilou nana. Chi an thot. Kilou mo ka sa bi se jing na. I ban nunga ko lai kila pau ken ga ma ke. San. Ga ki to le no me ti thoi bo na. Ga to le bo in. Mi a, i jinei ma sangai nunga gol ha lai chi kihoi jat tei na lou dam na. Tua hi mi ama teni ang a kham kham a cha khat nei an le hoi mo do nei te. Tua Lamka ka hung sunga hi, i loi le pai YouTuber chan khompi ho chu neo neo hi tia hi, kimupi a gift neo khat pi di chu ka lungtup ma hi ja chana ka hin bol ai bouvin, chi hi thil thupi ta jong chu ni gel lou di ve kihetsah i kitim kit uvin na. Kei jong hi, tuni nang tini a koma ka hung hi achaina hung hi mai thei tan Lamka ka hung sunga hi na. A kit ting lang le hin, date 10, October date 10 lang ho le hin in lang kan chi mai thei tan cha hi. Adang dang koma jong ka chi jou mai thei, ka hung chi jou lou mai thei, ka sei thei poi na. Nang teni a achaina hung hi mai thei, eiho lou jong le, alai lah ho hung hi mai thei nalai ti chu kan sei sa tin na. Ole tu hin, ke gift neo khat chu, ngailut thilpi neo khat chu hin nei tauvin. Aban hin achi tau tin le, tua hin, ka hin doh ding hi, thupi behseh jong hung jao lou ding ahi chu, midang dang ho din vep so na. Q&A ho chun na le na hon ta in tuni khoa hi, thupi behseh ho jong hin dong lou ding ka hin. Amasapen a ka hin doh nom chu hile. Kum, iti kum a pat a hi nana kingai pan na chule, iti ni, iti kum a hi nahung kichen hon ha. Kholou, kholou. Akum hi ka kichen hon, ka kingai hon kum hi asot hi na, kum alhing pon na. Phagup ham khat ahin keini kingai hi. Ipu ipa teu sei ma hile, akicheng ding chu nikhat nini jong na. Kicheng jing thei ti tabang a chu keini hi lhagup ham khat a ka kingai hon a abana ka kichen hon pepe hi. 2023 a chu na. Gal kipat masang April a chu. Tarik 5 chu ka kichen hon hi. April. Oh, sat lai di ta chu na. As. Ei vang a dap neo kha kha a hu tho chu. Ei vang nung dap cheu na. Kipatna ding a chu. Tu ipi te September, April, May, June, July, August, September. September. Oh, a sat lai di ta chu la April chu. A sat lai di ta ei vang chu na. A tha ki ji chun sat lam ki he he. Ka te mi ko, lai a, beng lam tini ka doh na chu, as, November lai ho a kicheng na chen na to sa man reply na chu. Chu anum na ga kitot no, ga kisei thu hi bou vin na. Gel thupi behseh ding ahi poi a chule. Nang tin hi class ijat jat ho chan na sim ham? Kei hin BA ka sim chavei deh in na. Ka nga ro tai. Ka jinu hin. Ken kana chai e BA chu. BA chai a housewife a pak mai mai. Nang tin hi dan theng a nahung kichen hon chu na. Okay, apha le jing na. Tulai a mipi jouse tup e hin la. Koima chan hitabang a dan theng ho hi akimu jou poi na. Nang tin na namu chu apha le jing na. Aban hi hiche kit u hitin le, tua hi insunga hi nang tin hi na. Mi ijat chan chan na, mi ijat jat ni, insung mi ijat jat ni hi uva chule ijat chan chan na nahi u ham nang tin hi? Keini hi mi u nu mi u pa kahi hon in na. Nao numei ni kanei, kei hin kapipi mo mo. Amani hi le vang khat hi kanite komin aum in na, kanite ahahsat jeh in na. Chat le ding umlou jeh in aban aneo nu hi le gampam a na. Ama kivah thei dan a, kivah ding a sol lou. Ama te. Na support jing. Chule kum ijat jat ba nahi hon ta na, tua hi? Keini hi 25 kahi hon, 25 na. Na tahsan lou chu na. 25 na. Nani hon a, nani gel hon a 25 na. Kum na kibah chan hon dan na. As, achuti le fighting ho ji tho ri chala. Kitupe le kitupe dia na. Ngi kina ting le va cha as, chu ta ji ding dan he. Oh, gel son dan na dong hon ne na. Kei chun 30 ho be ding hon tan kati cho. Ya, san. Koi mo chu man. Hello. Ga ve ding a chu, ga sang a chu na senior jap ji hui a chu. Ka ga gel dan a 30 ho lang be ding ta te kati a. Ei ba chu apha joi na. I kum a hen chana chu. Kithiva. Kithiva, lhanmol kinga va hin na. Ta chu 30 ni le chun a sot ta ve. Na life story on ni sao lhi na lai te. Le, na kichen kum a chu iti na ti te? 23. 2023. Oh, tu ti le dongcha na kichen hon bo ho ana. Nu katen. Acha. Dongcha lunggel vision sao ta ana. Os. Thanop mana hilou. Lamka lang mi ho hi iti ha. Alim chapang cha, akum chapang cha cha hi, alim hi ahan theu dan na. He, he, chu vang chu. Chu chu na sei a le chun. Aloinu hi le Saikul lang hoi kit in na. Acha. Chong chu na sei khel mai thei. KPI district Saikul lang, nang vang hi lang, Lamka ho mo mo na hi na. Okay. Still, loinu ho to chun area lang khat chu kahung hi diu hi na. Ama, akhui ga kisei sao le na. Khamenlok area, Vavajang ho. Okay, fine na. Ole, ban hi hin chi kitao tin le, man du man da behseh hin dong ding kai pon kai he. Ajeh chu nan hel jing hi na, kai content lampang sang chu, ai ta thupi behseh dong ho jong kahi poi. Ban hi le, tua YouTube na hin run na pen hi, iti kum a pat na na hin kipat, na hung kipat na chu le, tua hi payment ho, ijat vel, ijat ho tabang beh na mu ante? Keini YouTube hung kipat hon hi 24 ahin na. 24 ijat te. March 16 a chu first video kan upload hon hi. March 16 a chu video kan upload hon in. Akum mama chun payment lang ga kisei le na. Mi ngailutna jal, ginchat lou bia, mi ngailutna jal le Pathen lungsetna jal in na. Payment, first payment chu kan ladoh thei hon in. Tukum a toh, avel nina ka ladoh hon hi. Tua ka ladoh di hon puma hi, avel thumna hung di hi. As, nasa mong mong e na. Ale, payment ho hi, ijat jat ho bang na mu jing na? Ijat jong, eimi lah a chu ihet soh kei diu hin na. Midang toh ikite kah le vang chun. Midang khun 50 chunglang ngen ala uvin na. Eimi lah a hi atam lah pen jong hi 30 ho hi jin na. Chuti le chun eiho a dinga chu 8000 ho chu first payment. Ahile lhakhat a payment kimu chu 100 dollar ham bou na kisulhing ji hin na. Chong chu lhani lhathum jou a eiho dih dih na. Sung jing, chutabang chu ahi. Tua hi inchen ho, sum le pai ho hi, iti ti na hol hon a ahilou le, hitia hi in dunga hi na mu um um jing hon hitam? Khen khat in chi keini a jong hi life hian lai pia question mostly ask khat ahin na. Ka sei hon le vang koima tahsan ji poi. Ajeh chu henge. In na vet uva le hin. Ima jouse na gel uva le hin. A ho a ho e le nei a nei ti um in na. In hi ga kisei me le lungthim thim a chun nei le gou kijoh a in kisa hi atheng ta a chun na. Lou kana nei sunsun u khat kana joh uva. Ta chu in kana kilam u hin chong hi kisa theng chai lou hin na vet le na het jing di hin. Chia hi, in sum langpa vang, kivahna langpa vang, Pathen lungset in, ka pu anom ta hih jong le ka pu pension lou na, teacher oja, pension lou hi akham kham in tun ama um ta hih jong ka pin. Som cha hi jong le am dan chu. Alan chia pa kitou del del mihem, kihing thei thei aban le, chang neo khat khat ma kinei le na. Hiti ahi jing in. Service nei lou dinga chu henge, nei he suh kei diu hin service nei lou chu bol pen um lou na. Kha le bol diu pen, bol diu um lou le bol lou ti tamang khu hi jing in na. Pathen lungset in kimanchah le keini jong ka lungdong tho ji on. Mi nopna sa on e ti jiu, keini jong nop ka sa tho on e na, thing thing a. Jong le keini jong ka lungdong tho on e ka kivah hon dan. Ta chu, sum le pai chu muna behseh chu um thei lou na. Ahivanga chu sei chit thei lou na. Ahivanga chu aho ho sang sang a nom nasa jo hon na. Nom kisa ti di tai um na chu keini hi ka kipachat na khat hi. Nupa dang ho chu ka he tapon na. Ka nei hon lou jong le ka nui hon thei. Ka nei hon jong le abana ding gel lou. Gui gui sa kit na. Aban le mipi jong khosa lou e ka nei lou vang chu. Chuta bang chu ka hi hon in. Chu jeh a jong hi phatthei ka chan ji hon ham ka ti ji hon in na. Ajeh chu ka kipa thei ji hon in na. Ji ho pon ka gel. Hi nom nom hon in na. Sum le pai lou na ti um behseh lou vang chu nom nasa dan na. Tua na nungah na gollhang lai hon ta na. Tu na jinei hinkho hon jo hi huchi nom nasa jo ham nang teni life story? Kei vang chu ka jinei hinkho nom kasa jo e kati di ahi. Ajeh chu cha in nei di di le na. I kipana hi asang e, alangkhat a chun henge cha jeh a kikina, kikitoh ahin na. Hijongle, iji ahilou le, iji ti ding na. Mihem khat hina, jinei chanei ti di kihin hijongle. Iji di khat um a, anopna khat chu, buin thupi o, na. Jana lupna i sim pei lou, a sim ding um ta na. Chu a tabang anopna tamtah um e. Gollhang hinkho lai chu, henge anopna jat chom chom hijongle, kei vang chu ka gel dan, jinei chanei hinkho nom kasa jo e. Couple hinkho hi nom jo nasa dan chu na. Ke midang tampi hon na. Nungah gollhang lai nom jo e ti um ji chu jinei sanga hi. Ahivang nang couple hinkho nom nasa jo chu. Hiche hi ipi ti dan ham, hin hilchen le chen pha inte. Ti hi iti le, henge, i kihet them le bou na. Nupa jouse vang kati poi, keini side a pat sa vang chu. Nupa jouse vang kati poi hinla, keini nupa kihet them na na. I vadoh nom jongle, i vadoh a um dan chu, i kihet them a le chu kho nom kasa in. Ajeh chu, i ni lhun le, i vai lhun di khat jong um in na. Aban le, thil i potdoh, thil se i bol got jongle um dan chu, thil chu um chu, i ji cha um in ahilou le, ti khat kigel na. I hinkho a dinga kitilkhouna ahilou le, lunglet kipehna tam jong kasa in na. Chuti a hi nom kasa jing ti di mai lou di ham. Okay. Gollhang lai a chu ahile, akiseina kha ahile, imacha kigel lou future, imacha ding um thei lou na. Kimo hin hin, tabanga kho, pumtun, lung tabanga kho, kimo hin hin, tabanga um hin tin. Pa kho. Ahi jing. Okay, guys, tua hin doh ding behseh nung chu um tapoi na. Chan ho hin, phat chaina khat chan a sim taute, ajeh chu kan sei ma, amasang kan sei ma banga chu aduhdah behseh, doh ding kahe poi na. Aduhdah umlou behseh kihi ji chan jong chu doh ding behseh nung kihe poi na. Ajeh chu tuni kho dinga, brother Sem and Ning couple te na hing nauva chu, ita kimu hung a video a kimu sim sim chu na. Tam val ding koimacha ipi a kibol jong kihelou ri chu chia chu kihoulimna neo khat chu hin jaosah hin tin na. Chi kihoulimna kahin bolna sung uva hi seikhel um ding, seikha jong tampi um ding na. Seikhel um kha jong le, ni kingaidam u tin na. Seikha um jong le, iti chun mabana kitosot na nei jo te ti chu i kitip nau hin tin na. Tuni kho dinga brother Sem and Ning couple teni toh video hin semkhom nau hichan hita hen lang. Muntina hiche video hin veu sina bonchauvin nachung cheh uvin seijou le kipa thu kahin phong e. Hichan hita hen. Bye bye. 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 Ole, sopite ho, tua chun, Sem and Ning Couple teni chu chun Q&A chu hin nei, Q&A hilou na. Mo houlim lim na chu ihin nei chai tauvin na. Kimo houlim lim na chu. Kei sei ding kahet ji lou na, midang banga hi kamphal jong kihilou jeh a hi upai kam lou na. Kiphat lam a. Katen, kiphat lam ti ding ahi, nervous kachi jong kihelou na. Chea chu asei ding behseh jong kahelou. Hin sei toh kham kham ho chu ngainom hijong le chu ana ngai chai teitei uvin lang na. Tah hi, kikhenna khat chu kahin nei kit diu ahitan na. Chilou thei kilou jeh a chu keiho in lang kahung kile kit ding ahitan. Ahin chu khatvei tour ga nei u hitin na, anom momo jeng pa. Hitia hi ichen le chapa ke kui keu chadam amo e kisei neo kei jeng. Asung lang khat chu neocha vetsahna khat chu hin nei katin. Lang hi naosen imu na na. Yeah. Teddy bear imu kho la. Teddy bear kho na naosen khat ne. Oh, chilang hi room na ho tho ve na, room hi. Yeah. Chilai hi le. Common room le kitchen kimat pai pai jing na. Lang ga vetsah kit ing kating chule bathroom toilet ho, nom momo jing in na, bathroom toilet ho kisan ho chu nom momo jing in. Chulai ga ve ve lang na guys. Tuni khoa bol thei kham kham a lim present ka ga bol chu chi hi hin na. Ahoi hoi lou vang chu kei ama teni hoi sah le pha, hoi sah lou le ama teni thu ei te na. Na kidei na. Hoi momo. Chi ka kichen na pat sa ka tup pen hon ahi na, sin lim kichenna lim. Ba leu chun. Kichenna lim khat cha um nailou hi, na tahsan lou le, um nailou hi. Brother Lin. Ta chun, na deina mun khat tan hung kitah in to na. Brother Lin ngailutna nei ta na. Thupi tah a seipeh on hi kei ni a lhingsel in na. Chuteng le, Brother Lin Kipgen jong hung macha jing in tin, hung khangtou jing in tin, atoh atham na ahin lang, YouTube bolna jong, ana support cheh u tin na. Athah a subscribe nailou, keini a, Simani family ahin lang um, abol nailou jouse, jouse tah in nabolpeh uvin na. Kithukhom nailou e, ngailut jal a ibol thil jouse na. Le. Keini pi thei ma vang kanei poi o. Nei ngaidam hon ni. Athupi poi na chu chu. Tai kisuhto uva. Ikimu khom u hi aphapen ahi jing e na. Atah, YouTube ho dunga kihi a, atah a kimu lou sanga chu na. Tia, nikhat itai atah a ngai macha. Pi hi jong le itai kimuto hi apha ahi jing. Ok, la khun adeina mun tah khat in kitah tai na. Asa dang ho toh ivet kah le vang chu kimudoh lou ei te o. Ka sim hon nailou chu. Hilai ahi na. Bang lai vang chu hoi le sa. Hoi momo ve ta na. Pam momo jing ka den. Brother Sem and Ning couple tena chi chi jing the. Tuni khoa ka che le na. Cha hin donsah peh kit in chang chu bongnoi cha hi kit nalai set na. As, tulai bongnoi cha kidon jou lou ta chu ei loi te. Le, loi te ho tuni khoa dinga Brother Sem and Ning couple te in a ichin uva. Video in sem lou chu hichan ana chai tau tina tua hi kei le ka golpa jong in lang kile ding ahi tan. Gate langa hi na, ama teni hin thah doh ahi tan na. Chulai hi, a in u chu. Hello, tampi nam deu hi na. Laiya, Sarbung a pat na khun ahung suh vai le langa hi. Ahile lai hi jing na, transformer lai um kho hi jing in na. El ha ding ahi poi na hijongle. Oh, ana damsel tauvin oh. Tua hi kimuna first time hung hi mai thei, achaina hung hi mai thei tai oh. Ale, ale. Cycle na nang ting ale garom thana na. Len khe deu ei mai oh.